Ngayhaki matung gari khamkhibagi khonjal tarabada pari harauna thauba kadagi chenthoraki thauba yumdubu urubada maithongda momonolai thawai tane yengjei memcha chenthoraki aima isa thauba lakledana ima changsindina memcha bu konsinjei memcha su kolai ima gi thauba kumja kaya haukreda nangbu raktribase asukui basibu nangbu ima bu kamta ningsingdabro Mama hoibu adum ningsingi adubu ima nachana tawruba mayamduna ai ima hoigi mangdale pangamludre angawba nangna phana ngausinarabasu mama na kari ahin bahai khige ha pari si thoglaktuna harauna thauba pari yum phawdi kaudridana aigi yumbu kamai kaudino nangni ne nang yare changasi law ichagi uti ama si thonglabani chaka loina ne karamba tari Mamagi uti thongbadudi fachana hawbani he lao adu khangdana ne imana thongbirabani mama chawlu sinpham thogu loisilo pari bani ka doina changjakhragi hai kayadi kuire kitchen changau law kai dorage nogi wari du phone da sanarasu yai icha singa sidine imana thadoklaroi thawbana lao mama memchana chak thongli pari amadi thawbana manakta phamduna wari sanari thawbana nungbu nungsi matamdo laklaroi ko suti ek leibaga yum asidani ko aigi keja fam oirapa hazikti pakhang pharabani na loina ma masoi tare ne ha mama aina gyan taramladi yum sidagi kashu laplam loida thauba haukiba kaya ningsingduna lakadori ba kaya waning hanaba tawanu ichana sumna gyan tarak pasidagi henba karibu lairibage mama di manga chap hek manai ngashigi honglakliba ichagi saktamse imadi tasingna nungaije pari nungaitana mama tasingna aishu lankhibani ngausinaragle haina aigi senglaba marupu hundoktuna thanambani pari nangna aigi damak tawkhidaba karisu leite adubu matamdi nisagi mayaina aina nangbu inthokibani yarese hajikti pumnamak haukhri hajiktagi nabani amata lapnaranuko lapnarasune aingondagidi lapnanu I kai watano ima makhoi punna nokminai ngaihaki matung chak tokladuna punna amuk phamli thawbana pariya ai kaubu kaurure thoibidi kamdauri pari tumin lei thawba chingnana pariya kai daurage nangbu thoibiga phasana nusina badaine thawba laibak thiba thodok amadagi thoibi leikhidri thawba ngakna amadi nungaita ha thoibiba matau karamna numito thoibigi birthday nina mabani koiba chatlubani parigi maningda thoibi su gari tongli adubu khangauda sujilakpa gari duna thoibi maningda haithaduna dumak leitre pari su thina soktuna kuina gyan mangduna leirurabani thaudoktuda thoibi di kanba ngamkhide adubu laibak phaba haigadra nangi marup sidi kanba ngam hore thauba pari de yenglam mapi ira chelai pari ai lankhri nangi adu waraba aduk chiraba tanjatuda ai nangi nanakta lepa ngamkhidre nangi marupne haibada matik chadaba haibado aini ai lankhri thauba aine nangbu hundoklambani kaigumba aigi pause hairabadi nang pumnamak thadoktuna inakta lengdana leigani haiba ai khangi madubu matamduda ai karisu khanthaba ngamkhidre adumakna manipurda phawa ai leiba ngamda chatkibani masida nangi naral karino pari tasingna ai landi lali nangna dumai dum hairadine aigi sum ayam thoklani ba se adui saruk nungai ba wari sasi memcha mapi teithoi ngai kho thauba nangna kamai tawriba kai no khara tawra lairi ma nangna tawri dubudi pari na thidoktana loi khangle manipur gi top business ta manung chanbada na te nupi angangi wari ni ne amaura ni khoi mayong nabi thauba no fitawna mama ai matang jaba daijagi aigi chawraba iralduna ifamdagi lapna laikri adubu mama aina sumatani nungsijakiba adubu khangbadi khangbidana dum lotkri ai mabudi ngairi mama pari tablapna thauba nangi maithongduda mabu nungsibado ai khangi soidana thuba matamda lakboishanu aibudi ai ori to asine nangdi kamdauba thoibibu miraibadi nati nangsu na thantani asumna leibadi yaroi ni ha pumnamak to kaururi adubu thauba
ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯨꯔꯤ? ꯍꯥ, ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ? ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯃꯜ ꯀꯥꯍꯟꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯑꯩꯗꯤ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯈꯤ. ꯁꯦꯁ, ꯅꯩꯗ꯭ꯔꯤꯕ? ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯇꯧꯅꯩꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ, ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯒ. ꯃꯇꯝ ꯊꯥꯅꯔꯅꯨꯅꯦ, ꯂꯋꯥꯏꯁꯝ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯅꯔꯛꯇꯣꯔꯕꯅꯤ ꯅꯕꯥꯅꯤ. ꯊꯧꯕꯥ, ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ. ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ, ꯑꯃꯁꯤꯁꯨꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ. ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ. ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤ, ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯄꯄꯥꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯃꯥ, ꯄꯄꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯨꯗꯕꯅꯤ. ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯔꯝꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯝꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅꯅꯦ ꯃꯃꯥ. ꯑꯣ, ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯕ? ꯊꯧꯕꯥ, ꯏꯃꯥꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯔꯤ. ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯊꯧꯕꯅ, ꯄꯥꯔꯤ, ꯃꯃꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ ꯃꯊꯪꯗꯗꯤ. ꯂꯥꯛꯀꯦ. ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯃꯃꯥ, ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯍꯣꯏ, ꯒꯥꯔꯤ ꯔꯦꯟꯖꯅ ꯊꯧꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯊꯧꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯖꯍꯧꯏ. ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ. ꯀꯌꯥ ꯊꯤꯅ ꯑꯣꯜꯂꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ? ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯃꯃꯥ, ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨꯀꯣ. ꯃꯥꯅ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯗꯤ ꯊꯧꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ. ꯍꯜꯂꯛꯄꯁꯨ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯃꯥ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯥꯁꯨ ꯈꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯄꯤꯖꯤ ꯇꯝꯊꯕ ꯍꯧꯈꯤ. ꯄꯥꯔꯤꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛ ꯂꯩꯁꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ ꯆꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯄꯥꯔꯤ ꯗ꯭ꯌꯨꯇꯤ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯩꯁꯥ, ꯍꯜꯂꯗꯣꯏꯔꯣ? ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯗꯣꯛꯇꯔ. ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯊꯒꯗꯕ ꯂꯩ, ꯗ꯭ꯔꯣꯞ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏ? ꯇꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯝꯖꯗꯦ, ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ. ꯌꯥꯅꯤ. ꯄꯥꯔꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯒꯦ. ꯂꯩꯁꯥꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯀꯥꯔꯛꯏ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯧꯕ ꯆꯥꯅꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯆꯅꯨ. ꯆꯅꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ. ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯁꯥꯔ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯦꯛꯃꯥꯏ ꯆꯠꯇ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ. ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯕ ꯐꯥꯏꯜꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ. ꯆꯅꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ, ꯑꯣꯀꯦ ꯁꯥꯔ. ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯍꯟ ꯈꯔ ꯁꯦꯜ ꯅꯤꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ, ꯄ꯭ꯔꯦꯝ, ꯑꯝꯇ ꯀꯨꯝꯃꯨ. ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯁꯨ ꯄꯥꯔꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯆꯪꯕꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯁꯨ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯥꯝꯃꯤ. ꯁꯥꯔ, ꯑꯩ ꯀꯨꯝꯃꯨꯔꯥ? ꯌꯥꯅꯤ. ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤ. ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯂꯩꯁꯥꯁꯨ ꯎꯔꯛꯏ. ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯣꯃꯣ ꯅꯣꯛꯅ ꯊꯧꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤꯉꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯆꯅꯨ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯩꯁా ꯄꯤꯕ. ꯊꯧꯕ ꯉꯛꯅ, ꯆꯅꯨ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯀꯨꯝꯃꯛꯏꯕ? ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯜꯐꯝ ꯈꯔꯁꯤꯗꯪ ꯈꯥꯏꯕꯗꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯁꯤꯔꯣꯏꯗꯅ. ꯊꯧꯕ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯝꯗꯨꯅ, ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯆꯅꯨꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯀꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯁꯥ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯊꯧꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯍꯧꯏ. ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯗꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯣ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ. ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ. ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯈꯤꯕ? ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯗꯥ ꯊꯧꯕ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯖꯔꯒ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯀꯥꯎꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯨ. ꯄꯥꯔꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯔꯕꯗ ꯃꯄꯤ ꯐꯠꯇꯩ ꯊꯣꯛꯏ. ꯂꯩꯁꯥꯒꯤ ꯍꯣꯡꯂꯝꯂꯤꯕ ꯁꯛꯐꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯔꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ, ꯂꯩꯁꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯗꯣꯛꯇꯔ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ. ꯎꯐꯨꯜ ꯆꯪꯕꯒꯤꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯍꯥꯀꯠꯆꯗꯅ ꯅꯩꯔꯨꯕꯅꯤ. ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯩ. ꯌꯥꯔꯕꯣ? ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯀꯦꯔꯣ? ꯌꯥꯔꯅꯤ, ꯆꯠꯂꯁꯦ. ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯇꯞꯂꯞꯅ, ꯂꯩꯁꯥ, ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅꯦ. ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯨꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯣꯏ. ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯨꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯋꯥꯍꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕꯗꯤ ꯂꯥꯟꯗ꯭ꯔꯥ? ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ. ꯂꯩꯁꯥ, ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯂꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯨꯕꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯇꯝꯒꯗꯕꯅꯤꯗ. ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯁꯤꯗ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯏꯔꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏ. ꯂꯩꯁꯥ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯅꯤꯝꯂꯛꯅ, ꯗꯣꯛꯇꯔ, ꯀꯥꯎꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯇꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯀꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅꯁꯨ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕ?
Nokna hingba pamdaba, nungaiba pamdaba kanabu yauramgani. Kaptuna hiningba punsibu kana yauramgani doctor. Laisa, piranglakta muk momo nokcherei. Doctor, pumnamak chimbal thongi wahai ngaktani. Irai laina kaw haibadi kananasu yaroi. Aduga kaw ngamlaroidaba thodok kaya thoktabasu nate. Pumnamak oidunasu hotnabada ngamdaba karibu leibagi Laisa. Yaragadi doctor, masigi matangda hainaragumsida. Karigidamakno aikoina masigi wari sanariba. Aidi ngasi phawba wabasu masak khangdri. Ningamdaba thodok amatasu thokdri. Maduna masigi maramdadi ai kaishu khangba leitida. Pari sunungai te yengjeram tumin leiki. Ngayaki matung makoisu yauraduna thongal mayada khamli. Doctor, changluki sidana. Hairakte hairibani. Sita na thilaga ising glass ambauba thakalaroidrana khalurabane idi. Chawaina thakrasi. Pari hoi changi tawbaga liyo su gari thaujili. Pariya, uda kuireda. Tamo, somdai tharakpududa Laisa thengnadana sumthila ambani. Hoine, chango lao. Imungduda famli. Doctor, phambiramuko. Laisa changkrabada Liona. Rina. Kai hagi tamo. Pariya, uda kuireda. Oh, nungari boitema. Nungari ye chalo laki phamuko. Leo gi bag to paiduna changki pari no fetna. Tamo, yumban punsi sibo kamdauge. Sisu nungaiba makhal amanida, makhal mathel aduni. Nangna kamdauba, kayam kuina bu laiki haibanoba. Tamo na nupi pibi ni harasu pisu pibi de. Ihe aidi kaw idana. Nangso apambada layadi hairodana. Tamo na yabu yarakadro. Kaigi yaroiduno. Tasengna aibu pambigadro. Ihe inauna kariwa tana kanana pamidoribano. Hayune kanano nakunita thilune. Pari tanja chare khaladuna tablapna. Tamo, ate kananati. Laisani. Leo dungak namam ilaw thorai. Ha, kari, Laisa. Tamo, taseng naijabani. Masigi wapamsi Laisa bu khangdi. Ay tamo da haijari. Taseng na ay Laisa bu punsi babami. Minamba law namba na chadi. Tamo, ay tamo da haijari. Laisa bu tamoy sing na nungsi. Leo tumilay parina. Tamo, ay bu thajabiyu. Ay Laisa gi mitludagi pirang sinthada na buhat na jagani. Laisa bu wahaloye tamo. Taseng na ay ipunsi Laisa ga punna chatmina pami. Nang khangli banatra. Laisa gi hawkiba thawdokshin. Masidana khoi family na mabu lokshin bangam gadra. Tamo, ay wari pumasu mamada tamjari. Mamana su Laisa bu haiba chatkani hai. Ay hana tamo dagi ayaba lawjagi khanjabani. Nanawu thajabiyo tamo. Ayna Laisa bu nungsijabadi. Magi thawna lingjel minungshi amadi senglaba thamoisina. Ay mabu nungsigano ayba yakhidre. Nungsibabu lapna thamluba ay ngasidi Laisa bu inakta thamningli. Pari, khudakta hairakliba nangi waisina. Ay kari haigadabano khangdi. Ay bu khanthanaba matam piyu. Tamona lawjaba phiriptugi mayokta leijaroi. Tamona yabiraklaba nanawgi laibak phabani. Kariguma mari se pambidrabadi. Ay awatpa leibanani khanjani. Ay kari suye charakloi tamo. Sanariba wari rina sutaradana changrai. Pariya, cha paisise. Oi tema. Cha thaklaba matungda. Tamo, ay sumu yaurukiye. Hoi. Pari thoki baga Leo sor sang na honthai Rina na. Dada, hauzik pari na hairambado ay sutari. Tasing Laisa gi matik chabadi pari oigani. Rina, ay mukta khanthagige. Dada, khanthabiyu. Adubu pari di tasing na atangmani. Mana thamoy singjabana Laisa da phawba haidandagai dada na hairaklibasini. Adusu mamada pumnamak haijaraga. Dada, yengo, nupigi punsidi yamna lui. Laisa na mayumakai panda adumak leirasu migi minok haibado adum changlakadoini. Karigumba palabasu madi luhonglure aduada kaya mangangna khidawribani. Leo tumilay Rina na. Parigi maithongda achumagi mamitai. Laisa ba awafamda tagadaba mandi. Rina, ay sukhangi parigi pukchil. Mana chanbudi kaidawnungda mirarakloy haibasu ay khangi. Chanbu luna tawbirakani haibasu khangi. Madudagi ahinba karibu pamlige. Sanda muktang hangkige. Magi kanagumba leijabra haina.
Numidangi matamni chak tokladuna. San, ngasidi wari ngak sanasi. Dada. Makoy punna phaminai. Kay hagi dada. Dada da koy gano iren jana hayu. Nangi khangna janaba misak laibro. Liyogi wahai duda me moy sungak ni yengi. Laisa su khangawda hanglakliba mabungi wahang duda tingak yengja. Dada. Hayu ni koy gano ne kanagumba laibra. Dada. Aiba kana laikadawrige. Kanam laitida. Fare adudi dada na nangi damak sinbiba karisu problem laitraba natra. Aying bina. Liyo. Karibuno nang naharisipo. Mama. Sanbu tasingna khanjaba misak lai. Aina su thajai. Adubu matang chabada hairage. Sangu nangsu pothajaruru. Laisa mashadu tawfam khangda ka tamna khonglai yang namak laktuna thonglon sinja masadu niglapna wana kangthol tamna laktuna konsinjarai. Aibu luhongba. Aibu. Kanaga. Masadu tawfam khangda sorwana holi. Nate. Hausikpu. Ai ngamloye. Adubu ai dada karamna. Dada. Ai luhongba ngamkhiroye. Shomdana pari tumthabadi yada thawbada call tawrakli. Thawbana. Pari. Bye. Pau nungaibam tamgina tawrakpani. Kay pau no.